Am akken i wen-d-nniɣ yakan, ass-agi nerza-d s axxam n xali Lḥasen At Ɛewḍella deg Ugnu Ɛeṭṭaf di taddart Iwaquren. Tameṭṭut-is attan tesqam-d yid-neɣ, tesqam-d yis-neɣ akken lɛali, thegga-yaɣ-d tiremt n Leqbayel n zik-nni, seksu n ubiṣar s ucedluḥ, seksu n temẓin s ubiṣar d ucedluḥ. Daɣen, am akken teẓram, tuɣem tanumi yid-s d taḥeddadt n wawal, tettawi-d isefra, ama d nettat, ama d yelli-s Taninna. Azul fell-am i tikkelt-nni a xalti Dihya. Azul fell-am, tanemmirt. Azul akk ɣef wigad i ɣ-d-yettmuqulen. D acu-ten isefra? Tanemmirt. D acu-ten isefra i d-theggaḍ i wass-agi? Iwiɣ-d asefru fell-am kemmini. Ṣaḥit, teɣzi leɛmer-im. Ṣaḥit. Ɣur-m awal ihi, a xalti Dihya. Kemmini a tamaziɣt, a tasekkurt iḥerqan. Acḥal i yecbeḥ yisem-im di lyutub mi d as-slan. Tessawḍeḍ irkel tiɣri-nneɣ, tekkseḍ ɣef wul iɣeblan. Tcerfeḍ deg taddart-nneɣ, d ddeɛwa lxir i m-fkan. Ad yessiɛli Rebbi lqedr-im, am kemm am uɛeggal-im, leɛnaya n bab igenwan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Dihya, ɣas ulamma ta yebbeḥbeḥ ṣṣut-agi tcekkreḍ akka. Seg lehdur-as kamel.